الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. ХӀокху деношкахь хьакхайкхадийр ду хаамашкахула бутт гина, марханаш лаца Рамадан бутт тӀекхаьчча аьлла. Мел хаза дешнаш ду уьш, мел сатийсам ду уьш. Амма, хӀан лераме ваша, оцу мархи баттана кечам бина вуй хьо? Мархи баттанга кхача сатуьйсучарех вуй хьо? Я кхана марха лаца деза аьллачул тӀаьхьа гӀайгӀане хир болчарех ву хьо? Хьан дог дуй сатуьйсуш цу баттанга кхача, амма хьо кийча вац, хӀинца а цунна гӀопал хиллачарех ву хьо? ЦӀеххьана мархи бутт хьайна тӀекхочун болчарех ву хьо? Веза сийлахь хьаша ма ву и, АллахӀа вайх къинхетам беш вайна тӀевоуьйтуш. И сийлахь волу хьаша, лераме ваша, хьайн хӀусаме ма кхачийталахь, ахь цхьа а бина кечам а боцуш. Лераме ваша, хьо кийча вацахь, хӀинццехь дуьйна кечлой, кечам белахь и лераме хьаша тӀелаца. Хьайн дог кечделахь цунна, тахана дуьйна белахь кечам. Йиснарг йоккха хан яц хьуна, ахь хӀинццехь дуьйна кечам бахь, хьо хӀинццехь дуьйна цу баттанга сатесна хилахь, и бутт хьайна тӀекхаьччул тӀаьхьа оцу баттах марзо оьцур ю ахь. Хьайн дог хьагӀах, боданах, цабезам, цунах хьа а цӀандай, паргӀат даккха, къинтӀера валарца, гечдарца, хьайн дай-наний хьайна резадарца, иштта бен ма кхачийталахь хьайн мархи бутт тӀе. Иштта хьайн доьзалшка а оцу мархи баттахь лаций дийца, оцу хьайн доьзалшна дика хир болу вай дайшех лаций дийцарш дийца. Хьайн доьзална дийца вай хьалха дӀабахана хир болу, дика хир болу дайша, церан дахар дерриге а и мархи бутт болуш санна хиллий, иштта ахь царна Ӏамаде, цара ялх баттахьа доӀанаш деш хиллий, шаьш оцу мархи баттанга дахар доьхуш. Иштта ахь царна дийца, бисина ялх баттахьа цара доӀанаш деш хиллий, шаьш оцу мархи батта чохь йина йолу Ӏамал къобалъяр доьхуш. Эха, ала хьайга, хьайга хаттар ло, хӀара мархи бутт тӀаьххьара хила а ма мега хьайн алий. Хийла вай вежарий, дӀабахана вай мархи баттахь вай царна хила болу, тахана бан ма бац уьш. АллахӀ Дала декъала уьш а бойла, тӀехӀонна долу вай а дойла. ХӀара вай хӀоранна а тӀаьххьара хила мегаш ма бу хӀара. Дисина шиъ-кхоъ дай бен дац, амма вайх цхьаъ ца вала а тарло кху мархи баттанга. بلغنا الله إياه, АллахӀ Дала оцу мархи баттанга кхачадойла вай. Хьайн хан йойуш долу хӀумаш дӀа а дахий, хьайн лераме ваша, кечам бе оцу баттана. Иштта хьо Далла герга хуьлуш волу Ӏамалехь хьо гӀопал вена долуш долу хӀума, иза а дӀадаккха, хьайн лераме ваша. Хьо Далла гена ваккхар волуш Ӏамалехь, Ӏибадатангахь хьо дӀахьовзийр волуш долу хьайн накъостех а херло. Хьайн лераме ваша, хьо хӀорда кеманна тӀе хууш ву хьуна, шена тӀаьхьа Делах кхоьруш болу дика нах хий бен боцуш долу. Царех цхьаъ хилий, АллахӀан герга ваха хьажалахь, хьо ма хилалахь оцу мархи баттан чохьа гӀопал хиллачарех, мархи бутт бийшина оьхкуш дӀабаьхьанчарех. Хьо хилалахь оцу мархи баттан чохьа АллахӀ хьайна резавинчарех. Хьо хилалахь оцу мархи баттан чохьа АллахӀ хӀора буьйсанна жоьжахатех хьалхабохучарех, жоьжахатех хьалхавитинчарех. Веза сийлахь хилла волу АллахӀ Дала жоьжахатех хьалхадаьхначарех дойла вай. Иштта вай а, вай доьзалш а, вай дайша-наной. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.